Khoroksa chini takhuk, borom gwnang Horinath Debbarma, agini kwcham ADC ni CEM, bo tini social media o phainai je kok samani, bini bijap bo je swimani, o bijapno launch khaiphuru bo je kok samani, rajani bepar tei bo oroni ya, bo chwng bai kunu kwrwi, bo Tiprasani kunu ya, mane bo podripot je kok samani twinai bororok jotono dukhu nangjak. Phiya obo bo uansuknani nangmani bo khoroksa CEM sijak nukjak twtwi bo tangwi hakhe kok sakana o jorao, obo to belai chaya. Aboni bagwi bini kok samani je chaya gothoyani bagwi tini kwbangma borok react khai tongkha. Aboni twi phaidi chwng tini kisa nailaiyano bororok tamo react khaikha. Tei o jorao bo omo hai kok sanani ya. Bo bini bijapni twi nangkha hwnkhe bo alka kok sanani nangmani. Phiyaba o kok samani khe belai chaliya, aboni bagwi bo khoroksa Tiprasa twtwi. Bo Tiprasani sentiment no twinai jebabe kok saka, bororok kebo khapijakliya. Aboni bagwi phaidi norok tamo sana muchung o video ni bisingtwi norok comment khai sadi hai se. Phaidi chwng tabuk nailaiyano, bini khuktwibo chwng khwnalaiyano, tei khoroksa tamnai takhukni khuktwibo chwng kisa agini history bobo kubui chwng aboni twibo kisisa nai nailaiyano. 180 bosor rajarok borok Tiprasa ya. Tipra jati theke o rajarok utpoti wngya. Borok bohire baire. Thangnai koyek din age o ang TMP channel no kaisa je video nukmani, 184 jona raja chini Tiprasa ya, je main title. Hwnkhe abo kaisa boi ni hoite naharjak, a boi swinai ni kok no abo. Hwnkhe chini je special boi ni bumung hwnkhe bo rwkha tamo hwnwi The Gospel of Royal Dynasty of Tripura. Bes kaham kok. Ebong swinai eba writer chini borom gwnang ex CEM, Chief Executive Member TTADC ni Horinath Debbarma. Naidi, boi swimani jekunu history no chwng swi manarmani, preserve khai manarmani to special jeta naki chwng ma khlaimani hwnkhe samung abo hwnkhe itihas rokno chwng record manarmani hwnkhe specially a jorao bwtwi bwtwi ghotona wngkhana ebong agini jora bwtwi bwtwi ghotona wngkhana. Haiphano kok khe obo hai se, mane joto itihas record wngmani, joto great man rokni itihas no tisajakmani, raja rokni itihas no tisajakmani, specially itihas ni history ni je textbook o nwng thangwi naidi, naikhe mannai je 90% joto statement no positive point no swinai ebong kaham kok no swijaknai. Tangwi hwnkhe specially chwng abo chini society bai relation tongo. Chwng textbook rokno porikha hwnkhe, a textbook no poriwi chini chwrai rok ba next generation rok a boi no poriwi bini bwkha nijino encourage khai teibo tisai manani, society no develop khainani bagwi bishes khaiwi borok rokni kaham kokno, raja wngthung, great man ni kaham kok rokno no bishes khai 90% tisajago. Hingkai nwng tabuk je boi swimani hingke abo what type of the books, like abo khe nini textbook da wngkha ba wngnai, naki haino general kunu kaisa boi sapuk hwnwi sapuk kha, literature type da wngkha, ebong nini abo somajo phaikha hwnkhe society o bwswk jora tei effect wngnai, abo advantage bo tongwi mano, disadvantage bo tongwi mano. Hingkhe haiphano kaisa boino sapukmani hingkhe chwng sob somoino positive minded no twiwi, mind no twiwi chwng society no develop khainani hinwi chwng boino sapugo. Hingkhe tabuk o jaga ang nini obono criticize khaina thangya. Kok hwnkhe logic ni kokno se ang sana thango. Ebong o jagao ang nono criticize khaiwi, nono nicha khiklaiwi ang sawi thangnani o kokno bo ang sana thangya. Logic bolte no jukti ni bepar tongo. Nwng tabuk 184 jona raja chini Tiprasa ya hwnwi hwnmani ukulogo tamo jukti tong? Ebong jodi jukti tongwi tongkha khe nini tam proof tong? Jodi proof kwrwi, jukti bo kwrwi hinkhe abo hai je kokrokno othoba je sajakmani kokrokno chwng khunju khnanani ya, wngya khe ba omo bo ani kaisa request tongnai, joto channel bono je interview nahanai, jodi no jukti kwrwi ebong nini proof kwrwi hinkhe aptwi rokno chwng ban khai rwnang. Hinkhe abono ani request tongnai, jukti jodi phunuk maya hinkhe, proof jodi rwi maya hinkhe, joto channel o je bini kokno tisanai, norokno ang request khainai, abono norok delete khai khibaidi. Abo chini Tiprasarokni bagwi, chini thinangni bagwi, abo kaisa system mo chwng phaimaya wngkha khe, a system no nwng follow khaiya wngkha khe, theoretically jodi follow khaijaya hwnkhe, chini thinango taibo kebengmung kotor wngwi bachakha hwnkhe, chini development ni ebong chini je generation ni bagwi abo kaisa bipod nugwi tubui phaimani. Aboni bagwi joto channel rok norok jora jora o kaham no bo tisao, hamya bo tisao. Hai phano history hinkhe obono support khaiya. History o joto development abo kaisa bipod nugwi tubui phaimani. Aboni bagwi joto channel rok norok jora jora o kaham no bo tisao, hamya bo tisao. Hai phano history hinkhe obono support khaiya. History o joto development khaina thang tini history textbook norok pori di ba sai man di, sai man khe sai no chao bises khaiwi, kintu history o obo hai khe 90% kok rok no abo positive point o no norok mannai, kaham ni kok no swijaknai. Aboni bo evidence tongo. Ang logic ni kok khe ulo se sajinai. Logic mane jukti, o jukti ni kok tongo ani yago kwrwi tongya. O je Tiprasa rok, je chini oroni Tiprasa rok othoba chini oroni raja rok bo Tiprasa ya hwnwi himani, oboni logic ba jukti khe ani yago tongo, ebong ang nono abo ulo no sasinai. Hwnkhe bini abono ang tai discussion khaina thangya. Hai phano o kok sama khe aro se o itihas je evidence rwmani maximum no positive hwnmani. Ebong jara jeguli negative wngwi tongkha, bini kunu proof kwrwi hwnkhe bo aphuru bono nas khaima tonwi rwgrao, mane dongso khaima tonwi rwgrao. Tao koyekta itihas tongo abo lupto wngjakno no jorao abo kubui jodio wngwi tongdi, haiya phano maximum borokno abono support khaiya khe a jorao abono disclose khaimaya wngya khe ba bono stop khaima tonwi. Tangwi hinkhe kaisa dopha, kaisa jati, bini generation and present boni dopha rokni hamkraini bagwi, chanani bagwi abo hai khe disclose khaimaya. Ar jodi disclose khaigo, aphuru bono kaisa destroy khaimaro. Oboni jukti ang rwnai bomti khe, kwbangma general abo hai kwbangma history tongo, jemon Shah Jahan. Shah Jahan no kebo saimaya kwrwi. Shah Jahan Taj Mahal tisao, the world famous beautiful place. Abo kebo saimaya kwrwi. Hinkhe bo Momotaz no aswkno hamjago, Momotaz ni thwimani sriti hisabe bo Taj Mahal swnamkha. Haiphano Momotaz bwswk dukho manwi, bwswk kosto manwi ma thwikha, obo itihaso swiya. Momotaz 12 bosor boyoso kaijago, ba ma kaijago. Momotaz 14 jona bwsa manphuru bo bwsa je mas bwsa to wngkha, haiphano o je sak kengphuru bini health ni problem wngwi a dino bo sak kengmani pore khe thwima thangkha. Hinkhe o jaga Shahjahan ni kokno sana thango, 12 bosorni simi proti bosoro ekjona khai bwsa rwkha hinkhe example se do abo 14 bosor bana nangkha, 12 bosor bai 14 bosor jug khaikha hinkhe 26 bosor kakha. Tamane 26-27 bosor boyosno bo ma thwikha. O kok kintu itihaso tisaya. Je borok tabuk Shahjahan ni kokno aswkno hamjagwi tongkhe bo Momotaz no proti bosorno bwsa wngna nangnai, jat ba bwsa khlaina nangnai hwnwi bo bono kosto rwi khlai glak khamu. Ebong a kosto wngya khe ba obo hai khe satoknai borok abo itihaso bini bihikno omswk khe satogo hwnwi khna kha hwnkhe abo hai khe bo history o omo hai khe sthan mangla khamu. Hwnkhe abo bagwino positive no tisao. Oboni pore taibo tongkho, bo simi ya. Kwbangma abo hai tongo, Genghis Khan, Mongolia, kebo siniya kwrwi, Genghis Khan khoroksa raja. Genghis Khan ni life o kwbangma obo hai bwrwi bwsarokno raja rokni hano segwi namani pore aroni bwrwi chwrai hoite arambo khaiwi rani rajkumari obo hai khe bini life o hajar jon borok bai khe bo mane tongwi thangkha, abo itihaso tisaya. Hwnkhe abo simi ya taibo tongkho amo hai kahini. Socrates. Socrates bo same omo haino. Socrates Greece desh ni raja bai jephuru naki bo khoroksa philosopher, bini concept tai bini principle. Omo haino emon ekta jukti tamo prithibi se gurio, sal guriya hwnwi sawi bo raja bai ket khai tonwi rwjakha. Oboseso raja bono kokno, nini kokno nwng je samani jukti abo kubui ya hwnwi nwng sana nangnai. Tangwi hinkhe nini favor o borok bangwi thangkha, ani rajani favor o borok kwrwi. Aboni bagwi raja bo bai challenge khaiwi obono nwng phirogwi nana nangnai hwnwi satini bo bini kubui kokno kunu dino phano chengra hwnwi gosina thangliya, sotto ba sottono ang nangkha khe bis chana nango hwnkha khe bo ang bis chaino thwi thanai. Tobe khe ani kok kubui hwnwi bo bis chaino thwi thangkha. Socrates, Socrates ni bini students no Plato, Plato ni students no Aristotle, Aristotle ni students no Alexander the Great, sara biswo kebo siniya kwrwi. Bo omo hai khe thwi thango je bini kokno kubui hwnwi, bo as a philosopher, wngkha bini principle jotono thik tongo, abo to proof wngkha ek somoy tabuk, mane prithibini guri sal guriya hwnwi. O proof no khaimaisa, khaimaya ni swkang, proof no rimaya ni swkang to bo bithi chaino thwi thangkha bwle. Goro proshno obo se, ang nono bithi chai thwi thangni o kokno saya. Mane, nini le tamo jukti tong, abo in future o proof no wngwi thang manai jat, sabo ba proof khainai. Ar jodi kwrwi hinkhe nwng abono lukto khai khibi, a boino ta tikhlai di, othoba abo tikhlaiya na sao. Hingkhe nwngbo jodi no aswkno hamjagwi tongkha hingkhe Tiprasa rokno a bithi no bo haino sokri haino bithi chai thwi thani ta. Proshno ang no thwi thani hinwi samani abo. Jukti abo wngkha theory tongo, omo hai logic tongo, itihas omo hai khe toiri wngo. Tabuk khe ang nono Tiprasa, orthat Tripura ni raja rok Tiprasa ya hinwi himani o kokno tabuk jukti rwnai. Nini aro tamo jukti tong abo ang saimaya, ang aro jukti bo rwnai, proof bo rwnai. Tripura wngya khe ba Twipra hinwi je chwng tabuk sara intellectual person rok wngya khe ba kwbangma bai historian rokno chwng research khaimani phole Twipra hinwi pharjakmani othoba Tripura hinwi pharjakmani Twipra, orthat twini buphrao phaiwi chwng prothom o jaga bathak paimani bagwi chwng Twipra hinwi o jagani bumung rwjago. Point number 1. Hingkai o twi bai pra wngwi Twipra wngkha, jagani bumung pharjakha, ebong o Twipra tabukbo tongkho. Hingke kaisa Twipra, o twi bai pra, twi to kaisa Kokborok no bwle, pra bo Kokborok no bwle. Hingke o Kokborok no Tiprasa, Kokborok sanai rok Tiprasa wngkha bwle, Tipra. Ebong joto borok no to displacement wngo do, obo itihas o oboni proman tongo je chwng jotono ta jotono displace wngwi phaikha. Sa borok srisitini simino hajar hajar lokho lokho bosor sal wngwi o jagano tongkhana, abo khe proof rwi maya do. Hingkhe tabuk nwng wngthung, ang wngthung, o raja wngthung, bui wngthung, chini dol ni je borok sinai bo khe raja wngta. Chini oro bo tabuk omo haino ta democracy rules o phano wngdi, nini tabuk o Aristotle no swi kwlangkha khe abo to democracy rules. Chwng khoroksa borokno mani rwna bagwi hwnkhe bo je sinai bono mani mano, bopti khe system o thangwi je same a jora bo omtwi ta aphuru democracy ni je boi o swijak ya phano wngwi tongdi. Haiya phano o je logic hwnkhe same no, a jukti hwnkhe same no, a system rok khe same no. Chini khoroksa group ni bisingo, kaisa group ni bisingo a group o je sinai chwng bono mani manao. Hingke o je manijaknai je borok sobse bisi sinai bono chwng mani nakha mane bono chwng raja hinwi chongkha ta ahai ta, a jora bo twi ta. Hingke o Twipra hinwi khatini prothom chini borok rok je jaga ni phai sokpai khna o jaga o. Hingke aphuru je swkang phai sokpainai bo aphuru o Twipra hinwi bumung rwphuru bo jodi no o jaga ni raja aphuru je sinai a borok bo jodi raja wngwi tongkha hingkai bo aphuru claim khaikha le o basa, obo ani basa ya. Ang oroni borok ya, norok se oroni borok, kintu bumung omo bai rwi manglak norok. Ani bumung se rwna nangnai. Abdi hingkha mo bole, he hwnjakha ba hwnjakya. Ek number point jukti thangkha. Dui number point, tabukni simi bwswk sal, 3200 salni ageni ghotona. Ang bono sana nai nai di. 3200 sal bolte tabukni simi 3000 bosor sal age purana, Jisu Khristo achaimani sai tai 600 bosor sal age ni kok. Mahabharat. Mahabharat to kebo saimaya kwrwi. Mahabharat ni kok. Nini boyo nwng tamo swi tongkha abo ang naina thangya. Ang tabuk jukti ni kok se sai tongo. Mahabharat o chini Subrai, ekhe Trilochan hwnwi bo chwng bono sinio. Subrai bo, chwng Subrai hwnmani ortho hwnkhe tabuk bo hwno o kokno, o word no, abo hwnkhe Kaitor hwnwi hwnmani. Hwnkhe o Subrai word bo chini Tiprasa rokni no kaisa word, language, basa. Ang khwnama to nwng to Bangla ni se kaisa teachers bo. Hwnkhe nwng o word rok maya diba, ba saima muya diba? Ani proshno kamo hai rok ta. Hwnkhe o Subrai hwnmani chini kok jodi wngwi tong hwnkhe, chwng kaisa dopha ba jati, kaisa basa bai somporko tongo. Hwnkhe chini basa no aphuru bo cholio, tabuk bai 3200 sal ageni kok. somporko tongo. A jora to saima mole Mahabharat ni amolo. A jorao chini oro tamo Subrai raja no presentation rwjakmani chini sabo bai emperor wngya khe ba somrat Yudhishthir bai. Abo to nini boi nwng swng sikha le. Mane a jaga no tongo jukti, hai phano nwng o jukti no rwda rwkha rwya abo tang sai maya. Ar nini oro jukti tongwi tongkha khe ba aboni proof ma rwnai. Ani o kaisa proof no wngwi tongkha, logic. Sudu bo simi ya le, taibo abo hai tongkho. Jemon ang sanai Hamthorpha ba Jujarupha bo hwn bono. Pha hwnwi mane chwngbo tabuk pha hwn kole o jaga Riyang rok phano special Riyang rokno pha bongni aroni sobdo ongkhormani pha mane no chwng baba wngya khe babu hwno. Hwnkhe o pha sobdo bo chini Tiprasani bisingo kokmani bwle. Hwnkhe tabuk Hamthorpha ba Jujarupha je hwnwi hwnmani abo buphuruni kok 590 Khristabdo. Chwng Bangla joi khaiwi chini Tring calendar tikhlaimani. Nwng se saimaya wngya abo to kaham khe saiman tongo. Hwnkhe aro pha sobdo bo abo chini Tiprasa bai somporkito kaisa word. Kaisa jati dopha, kaisa bini identity sabo bai wng, bini basa bai porichoi wngo. Jukti bo jaga nwng rwna thang abo ta ang saimaya, bopti khe nini a jukti, tabo abo kaisa jukti sini. Ebong abo bai somporko tongo. Hwnkhe o jagao je kokno nwng sana thangmani, a kok jodi no sottota nwng proman phunugwi maya hwnkhe, ebong bini kunu logic kwrwi hwnkhe, a boi swimani nini abo orthohin, abo valueless, ebong nini a book bo category ni, ebong nwng khe kunu research person na haino logic sara swi tongo. Hwnkhe abo hai boino swi nwng sabono bujukna thang, aboni kunu maine kwrwi. Abo kunia kunia borokno tabukni dino. No borokno gumra khaimaya. Agini dino ang ba nwng as a chief executive member Tiprasa rokni hamkraini bagwi onek samung tangbukha, wngkha, obviously kaham no. Haiphano o jaga kebo kebono joliui, keboni proti nasle laiwi dophano swklakna swklwgwi nwngbo o dophani borokno ebong jukti sara kokno saui jibono thwi thangwi phano nini atma santi manglak. Abo nono kunu directly ang kunu abo blame khaiya, mane abo ani logic se sao, jukti se sao, theory se jehetu tongo hwnkhe nwng history bomri khe toiri wng, boni khe develop wng, hwnkhe nwng khoroksa as a chief executive member wngwi phaikha hwnkhe nwng development bo system o tlangnai abo to nwng saimanna kok le, hwnkhe tabuk o jaga tamoni supruna nai tongba. Khoroksa khoroknwi omo hai khe negative minded person wngmani bagwino chini dopha yongla serkaya bo hwnjago, ebong oboni jagao chwng chai maya, nijini yakung bai bachai malaya wngmani, bui bai satokjakmani. Aborokni karon, obo hai khoroksa khoroknwi borok tongma bagwi bo karon wngwi bachao, bishal karon wngwi bachao. Hwnkhe aboni bagwino jotono ang request khaio, chini Tiprasa ba onnano dophani borok phano wngthung, jukti kwrwi obo hai kok rokno khwnaui, ojuktik obo hai kuno statement rok othoba speech rokno, aborokno khunjuo yagra bai khna khe debra twi lairi rohormani sao, ebong specially abo hairokno asroi riya kheno chanai. Hingkhe abono kaisa ang last digio o kokno kwchar phinai, chini joto takhuk tai bukhuk song ebong chini media channel jara samung khai tongnai rok, o kok rokno bo kisa no dhyan rwdi. Obo kaisa ani request ebong dophani wngwi ang o request no khaio. Mane development khaina thangtini hamya nukjakgwi phano tongdi. Haiphano aboni probab face khai maya. Khaikha hwnkhe somajo chini khoti wngo. Hwnkhe abtwi kok rokno norok khlaiya kheno chanai.